Shalom, mejuah-juah man bandu kam kerina, Mamre kekelengen kami. I bas keleng ate Dibata, sada kesempaten si berharga tole si aloken i bas pemere Dibata. E maka Mamre kerina, i ja pa pe kam ringan, rikutken kesibuken-kesibuken si lit bas kam, mari luangken waktu kentisik, ersikap kita i bas perenungen Kata Dibata enda, gelah lit poin-poin penting si banci jadi pengajaren bahkan persinget man banta, tole ialoken kita i bas pemere Dibata man banta kerina. E maka, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Dibata i bas pertoton ersada kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, ialoken kami i bas kegeluhen kami. Melala kegiaten si banci ilakoken kami, enda pe tole ka ialoken kami anugerah kegeluhen. Berharga kal kai si enggo ialoken kami, Tuhan. E maka ngajari kami nggeluh i bas kebenarenndu, ersikap me enda kami i bas perenungen Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Ajari kami, Bapa, i bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamreta, erpalasken Epesus pasal 2 ayat 6 seh ku bas ayat 10, kata enda ogeken kami man banta kerina. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap, icidahkenNa kiniulin si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta, alu tema Tinepa Dibata kap kita. Mejuah-juah, shalom man kerina Mamre GBKP. Salam semangat man kerina Mamre. Tek kal kami melala kal dahinndu ari. Sibuk kam erdahin, melala ka nge enda kegiatenndu, sebab bapa i tengah jabu e melala tanggung jawab si harus idahiken sebagai bentuk keleng ate si isehkenndu man jabu, ras pe sebagai bentuk keleng ate Dibata si enggo ialokenndu. Enda me sada aplikasi kegeluhen si icidahken i bas kerina kegeluhen Mamre GBKP. I bas kita ngaloken Kata Dibata enda pe, tentu selaku Mamre, kita memiliki keterbatasan pasti. Uga gegehna pe kita lit keterbatasenta. E maka ipersingeti kita tole bahwa dirita enda e me kap tinepa Dibata. Adi ikataken e tinepa Dibata, mbelin kal i bas dirinta, geluhta adalah berkuasa, berkehendak si nepa kita ndai. Ise e? E me Dibata. Jadi adi mbelin kal uga Ia ndahiken sada hal proyek besar Tuhan dalam diri kita, kai perlu silakoken? Salah sada e me kap, ula pernah kita lupa nandangi perbahanenNa si mehuli bas kegeluhenta. Enda me sada hal si isingetken kita ngikuti PA Mamre enda. Ula lupa perbahanen Dibata. Engkai maka perlu siinget? Karna kehidupenta nggeluh i bas doni enda melala kesempaten si meneken ingetenta kerna perbahanen Dibata. Megati i bas usaha si lakoken kita, berhasil, sukses, gelarta megati si muncul i je. Tapi terkadang ujung-ujungna ngenca sikataken e erkiteken perkuah ate Dibata. Dunia mungkin melihat apa yang ada di dalam diri kita karena kehebatan kita. Peluang untuk bisa lanai ka si inget perbahanen Dibata. Sisi si deban, erkiteken kegagalan, erkiteken perbeben, erkiteken beratna si man alanken geluh bas doni enda, megati lanai siakap berharga kerna dirita. Gagal siakap kita, putus harapan kita, aru ateta, kecemasan mengikat hidup kita. Lanai si inget perbahanen Dibata, si tetap situhuna sialoken kita sebagai kalak si tutus ras setia i adep-adepenNa. E maka perlu iingetken man banta kerina, sebagai tinepa Dibata kita kerina, Tuhan memiliki rancangan terindah dalam kehidupan kita. Tuhan memiliki harapan. Tuhan bekerja tetap i bas kerina kegeluhenta. Si mehuli tetap iberekenNa man banta. Sebab kekelengen kami, tidak ada pekerjaan Tuhan yang tidak mendatangkan kebaikan man banta kerina. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, sebagai wujud mengingat perbuatan Tuhan yang begitu banyak dan mehuli bas kerina kegeluhenta. Seperti Paulus ningetken perpulungen Epesus, ayat 6 ipersingetina kita. I bas persadan ras Kristus Yesus, nuduhkensa bahwa perbahanen Dibata man banta arah Yesus Kristus, kerina si ilakokenNa la terjeng kegeluhenta bas doni enda ngenca. Tapi ketika Yesus meninggalkan dunia dalam kebangkitan dan kenaikannya ke sorga, gelah nikapken ingan man banta. Gelah la terjeng bas doni enda ngenca kinitekenta kita ras Kristus. Tapi kenca kita pagi nadingken doni enda pe, dalam kekekalan hidup, kita tetap bersama Dia. Enda sada pengajaren kiniteken si ibereken Paulus man banta bagi ia ngajarken perpulungen Epesus. Kai gunana enda iberekenna man banta? Gelah ingatan kita ndai perbahanen Dibata si mehuli e, salah sada bentuknya adalah kai si iangkatken i bas ayat 6. Bage ka pe Mamre kerina, engkai maka bage kal ban Dibata man banta? Gelah i bas Ia erbahan si mehuli e, sebagai bukti yang Dia berikan kepada dunia ini, sebagai kiniulin si ipersembahkenNa man kerina doni enda, termasuk man kita tinepa Dibata. Segala bukti pekerjaannya yang baik itu labo erkiteken kinibeluhenta, labo erkiteken gegehta, labo karena kelayakenta, tapi ayat 8 mengatakan, erkiteken lias ate Dibata maka kita terkelin. Artina enda, pengharapan dan iman yang besar tetap bertumpu kepada perbuatan Tuhan dan anugerah yang sudah kita terima di dalam kehidupenta, menjadi penguat iman kita untuk hidup nggeluh i bas kebenaren e. Bage ka pe kekelengen kami, kai si kin enda sialoken i bas perbahanen si mehuli e? Ayat 9 kembali menegaskan, kerina sialoken kita perbahanen Dibata si mehuli labo erkite-kiteken pendahinta, tapi erkiteken pendahin Dibata. E maka ula bereken kesempaten man dirita mujiken bana. Ula lit si kataken erkiteken aku maka bage, aku mbarenda maka bage, ah. Berarti kita menggeser posisi Dibata dalam keberhasilan dan dalam kemungkinan besar yang bisa kita lakukan. Sehebat apapun yang kita lakukan geluh i bas doni enda, kita tidak ada apa-apanya. Yang terlihat di situ adalah pekerjaan Tuhan yang baik, si mehuli sialoken kita. E maka ibabai kita arah pengajaren Paulus man perpulungen Epesus. Gelah kerina kita sebagai tinepa Dibata selalu menunjukkan persadan ras Kristus Yesus. Si kin kerina ijadikenNa kegeluhenta, salah satu tujuan Tuhan adalah mengerjakan semua pekerjaan yang baik si enggo irencanaken Dibata, gelah enda sidalanken i bas kegeluhenta. Ayat 10. Jadi erpalasken kata enda, kai nge enda gunana sialoken kata e i bas kegeluhenta? Tentu guna sialoken e i bas kegeluhenta, mengingatkan kita kerina, gelah kita sebagai tinepa Dibata tetap ngasup setia man Tuhan. Nggeluh setia man Dibata. Dingen kita kerina ngasup nggejapken si tuhu-tuhu i bas kegeluhenta, perbahanen Dibata si mehuli e, kita terima guna ngelayakken kita ndahiken dahin si mehuli. Berarti i bas kita ngikuti PA Mamre man banta kerina. Iajar kita nggeluh alu dem kiniteruken ukur, melakukan pekerjaan baik, tanggung jawab yang diharapkan, yang ditugaskan oleh Tuhan, yang sudah berbuat baik man banta kerina. Tidak ada kita membanggakan diri kita, tapi di dalam diri kita, kita tetap membanggakan pekerjaan Tuhan yang hebat. Perbahanen si mehuli Dibata e si enggo aloken kita ras dalanken kita segedang-gedang kegeluhenta. Enda me sebagai wujud kegeluhenta, erkiniteken ras ngejapken ulih keleng ate Dibata, si aloken kita sebagai sumber kekuatan, sukacita kita, kemalemen ateta, ras enda me wujud kegeluhen keselamaten si ibabai kita ras itegu kegeluhenta. Amin pe kita bas doni enda, tapi kita adalah milik Kristus dan bekerja untuk kemuliaan Dibata si harus ilakuken kita. E maka Mamre kerina, i bas kita ngikuti PA Mamre, lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami si pemena. Erpalasken ogenta wari enda. Kai si erbahanca manusia terkelin? Ayat 8 ngatakenca, kita terkelin erkiteken lias ate Dibata, maka kita terkelin. Ayat 8. Artina enda man banta, iingetken kembali gelahna ula siakap kita enda terlalu membanggakan diri karena kemampuan kita sendiri. Kita hidup sebagai manusia perdosa. La lit dalinta ndatken keterkelinen adi la kin arah perkuah ate Dibata. Hanya itu jalan satu-satunya. E maka, i bas ayat 8 enda ningetken kita kerina. Nggeluhlah i bas kesuksesan erkiteken keleng ate Dibata. Nggeluhlah dalam kekuatan yang Tuhan berikan erkiteken keleng ateNa man banta. Kerina enda sebagai sumber perbuatan Tuhan si mehuli si ialoken kita. Nomor 2, kekelengen kami. Kai guna perbahanen si mehuli i bas keterkelinen si enggo sialoken? Tandana kita enda enggo ngaloken perbahanen si mehuli Dibata i bas kegeluhenta, maka kita terkelin. Apa yang sudah kita lakukan? Evaluasi dirita Mamre. Mungkin kita bisa mengevaluasi diri kita, mengingat kembali. Apakah kita terlalu mengklaim, menghakimi orang lain, seh maka kalak si salah e tempa-tempa kita siakap si benarna? Langa tentu benar siakap e payo i adep-adepen Tuhan. E maka, kai harus ilakoken nina? Adi lit kalak si salah, adi lit kalak si lepak, kita pe erkiteken perkuah ate Dibata nge enda maka kita terkelin. Uga maka kalak terkelin? Jangan pernah kita menghakimi orang lain, tapi baba ia salu kekelengen Dibata sebagai sumber kekuatenta guna engkelengi ia, babai ia, ngajari ia. Alu dem kesabaren ras kiniteruken ukur, kita berbuat baik bukan karena dia baik kepada kita. Kita melakukan tindakan pengorbanan karena dia mengorbankan banyak hal untuk kita. Tapi kerina e kita mau berkorban, berbuat baik, karena Kristus sudah memberikan yang terbaik bagi kita. Em sebagai palasna. Uga enda silakoken ras uga enda enggo pernah silakoken banci situriken i bas PA Mamreta sebagai wujud evaluasi ras perayakenta nggeluh terulin i adep-adepen Tuhan. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati kita. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngaloken ngertiken sura-suraNdu. Sebab lit nge enda kekurangen kami. Melala kekurangen ras kelepaken kami, Bapa. Tapi keleng ateNdu si melayakkan kami nggeluh i bas keleng ate Bapa. Pengasup kami nehken si mehuli si ngena ateNdu. Erpalasken Kesah Si Badia si njamin kegeluhen kami. Enda me pertoton kami bas Kristus kami reh man baNdu. Amin.